pangan rase. Ngana hangin pejani. Terus cari gandingnya. Di ujiannya marahang. Mati yang membekal. Empugan. Yang rai peni marahang. Yang sing lampugan. Adinan kesuargan. Nasib. Stres cangno. Kanti muancangan bakat ponreng. Nganti yang S3 kan, Mbak. Stres. Pimpinan keadaan. Kumini lapar kembali. Padahal dapat cari pidan. Normal. Tadi lali-lali. Tadi kumpul-kumpul bareng-bareng jadi timpal. Kanilan bumi. Kuang nawa sana. Rindu jak sekolah. Pokoknya rindu.